Ҫак кунсенче Ҫӗмӗрлери Труд стадионта футбол енӗпе республикӑри уҫӑ чемпионат иртрӗ. Турнира тӑваттӑмӗш хут Валентин Котырев тренера халалласа йӗркелерӗҫ. Унта 13 ҫулти тата унран кӗҫӗнрех ачасен ушкӑнӗсем тупӑшрӗҫ. Чемпионата Атӑл тӑрӑхӗнчи сакӑр ушкӑн хутшӑнчӗ. Мала тухассишӗн Тутар, Мордва, Мари республикисенчи, Пенза, Киров, Чулхула тӑрӑхӗсенчи ҫамрӑк футболистсем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Ен чысне Ҫӗмӗрлери «Наследники» «Динамо» ушкӑн хӳтӗлерӗ. Вӗсем чи вӑйлисем шутланнӑ. Пирӗн спортсменсем нумаях пулмасть Францире иртнӗ тупӑшуран бронзӑпа таврӑннӑ. Шел пулин те, Алексей Соловьев вӗренекенӗсем хальхинче малтисен йышне лекеймерӗҫ, тӑваттӑмӗш вырӑнпа ҫырлахрӗҫ. Эпир ирттертӗмӗр пилӗк тӗлпулу. Виҫҫӗшӗнче выляса илтӗмӗр, иккӗшӗнче вӑй ҫитмерӗ. Йывӑртарах пулчӗ выляма пире Нижний Новгородпа. Вӗсем пирӗнтен пысӑкрах, хӑвӑртрах чупаҫ. Пире ҫитеймарӗ харсӑрлӑх. Ҫӗмӗрлесен футбол йӑли-йӗрки пуян. 1979 ҫулта ҫак стадионтах вырӑнти «Пингвин» команда Саран мечӗк турнирта ҫӗнтернӗ. Ҫавӑнтанпа хулара ку вӑйӑ тата хытӑрах аталанма пуҫланӑ. Ҫакӑн пек чемпионатсенче хутшӑнса ҫак ҫамрӑк ачасем хӑйсен пуласлӑх маттурлӑхне аталантарса, хӑйсен ӑсталӑхне аталантарса малалли мали пирӗн футбол ҫӑлтӑрӗсем пулма пултараҫҫӗ. Паллах, ҫак ҫӑлтӑр пулма эпир пурте куратпӑр ӗнтӗ ҫак футбол чемпионатне ирттернӗ хыҫҫӑн пӗтӗм наследие те ӗнтӗ футбольное наследие ҫав япаласем ҫак ачасене валли кӗтсе тӑраҫ. Кӑҫал турнир ҫӗршывсем шайӗнче иртмелле пулнӑ. Чӑваш Енре Алжир Республикинчи ҫамрӑк футболистсен Константин ушкӑнне кӗтнӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ку ҫӳрев хальхинче пулайман. Я une fête religieuse sacrée. Пирӗн ҫӗршывра халӗ тӗн уявӗ пырать, ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ ачисене инҫе ҫула ярасшӑн пулмарӗҫ. Ҫапах та ҫитес ҫул пӗтӗмпех йӗркелеме тӳрех икӗ е виҫӗ ушкӑн илсе килме тӑрӑшӑпӑр. Виҫӗ кун пынӑ хӗрӳ тупӑшӑра виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене Чулхула облаҫӗнчи Сормово тата Восток ушкӑнсем йышӑнчӗҫ. Ылтӑн хуҫисем вара Кироври ача-пӑча спорт шкулӗнче вӗренекенсем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех вылякансене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Чи пултаруллисен йышӗнче Ҫӗмӗрлери Алексей Карповпа Дмитрий Мачкасин та пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.